Assalamu alaikum, assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyankoolu, ka ali kontoŋ, ali too kendoolu, niŋ ali kontoŋ kendoolu, niŋ ali baadiŋ la jalaŋo, AIR Radio, niŋ RA Radio Spain bankoo kaŋ Salsato ɲiŋ kono. Bii, ɲiŋ karoo tili 27 ɲiŋ na, meŋ taata kaaɲaŋ February karoo tili 27 fee. Baadiŋ Gambiyankoolu, komeŋ ali dalita a la ɲaameŋ ka naa ka kibaaroolu futandi ali la, na bankoo la kibaaroolu aniŋ bantula bankoolu la kibaaroolu. N finta newspaper bundaalu to, naata muruta naŋ wolu la ɲiŋ wuraaroo to. Baadiŋolu, komeŋ ŋa dati kibaari foloo la meŋ bota Standard Newspaper. Kibaari foloo meŋ bota Standard Newspaper, Lamin S Camara looyaa ɲiŋ, a ye kumandiroo ke ko luwaa ɲanta dadaa la ko soojaarolu, n si a fo doroŋ security ɲanta i be i faŋ faasaa la ɲaameŋ komeŋ lethal, wo leŋ doroŋ niŋ meŋ boyita i kaŋ i fanaŋ si i faŋ defend noo i la jooraŋo la meŋ be ko kidoolu niŋ feŋolu teŋ. Because lethal niŋ wo moyi doroŋ wo maŋ toorilaŋolu ti ŋa a loŋ ɲaameŋ. Niŋ n bota wo to hani bii, headline-olu meŋ be ko Barrow ye a la commissioner ɲiŋ meŋ a ke local government matters, local government council-o ɲiŋ na kuwolu la, a ko a ke meŋ kaŋ dayiloo ye a tinna a be a ke kaŋ komeŋ wo lemu doroŋ marali kendoo aniŋ tiliŋo niŋ kuu koteŋolu meŋ ɲanta ka soto na dookuwo dulaalu to. Sako niŋ i naata public institution-olu. Niŋ n bota wo to hani bii, case meŋ be Jawara, Bubacarr Jawara niŋ Mo Sabally teema. Case ɲiŋ be continue kaŋ ne, cross examination meŋ be keriŋ a la lawyer Aida Drammeh, wolu be continue kaŋ. Magistrate Isatou Darboe ye ate appoint ka a ke new executive director of NAATIP. Niŋ n bota wo to hani bii ka continue kibaari kuŋolu la meŋ be ko bankoo kaŋ, Gambia ye vice president kutoo ɲiŋ soto. Niŋ fanaŋ kewo meŋ notorious, n si a fo doroŋ arms dealer or sponsor, meŋ be ko terrorist-olu, i ka a fo meŋ ye ko Mohamed Bazzi, the former close associate of the former president, Yahya Jammeh, i ka a fo a ye Mohamed Bazzi, i ye wo le muta Bucharest, Romania capital-o ɲiŋ to. Bari waati tambita nuŋ, America la mansakundaa ye kankulaaroo ke niŋ meŋ ye ɲiŋ kewo dinkiraa loŋ, i be i joo la 10 million, America kodoo million 10 US dollar. So, i naata naa ɲiŋ jumaliŋo la, a fintita Bucharest le, communist kotoolu la bankoo kaŋ, Russia wo maafaŋo la jee, Black Sea la wo dinkiraa ɲiŋ to. Bankoo meŋ i ka a fo jee ko Romania, i la capital-o ɲiŋ Bucharest, a muta jee le to, santeŋ. I be a samba la America ka taa kiitindi jee to, aniŋ kendiŋ doo, wo fanaŋ mu moo le ti meŋ, i bee buloo be ɲiŋ kuu siifaa le kono, ka terrorist-olu, moo jawoolu mennu ka moolu faa, i ka dulaalu tiɲaa bomoolu la, a la kodoo jamaa be jee, a ka a tambindi wolu le yaa puru i jooraŋo soto. Mansakundaa ye siɲaaroo ke revenue mobilisation-o keɲaa la, kambeŋo soto i niŋ Swiss company le teema, wo le mu stamp, komeŋ ɲiŋ naata jiibee i be ɲatankoo kaniŋ na ɲaameŋ masiŋolu la, a loŋ a be ke la wo le ti. So, niŋ n bota jee to, n bi naa muruta naŋ niŋ n bota headline-olu. India ye company ɲiŋ soroŋ, n si a fo doroŋ kiitiyo ye muta jee, kiitindi kiitiyo ye muta, meŋ be dendiŋ, mennu ye wo tablet kuruŋo waafi Gambia ma, i ka a fo meŋ na substandard tablet, wo le mu boori kesoo meŋ maŋ beteyaa. Retired US soldier, wo ye meŋ yitandi a ko ECOWAS ɲanta ka, let me see, ECOWAS to stop Gambia local councils inquiry. Komeŋ ɲiŋ a la ke la Gambia diŋolu ti, n bata ŋa jiibee jumaa le kiliŋ mu fo i ye a too ke jee le baŋ. Retired Gambian US military officer has written to ECOWAS, urging the regional body to advise the Gambia government to reconsider its inquiry into local council. Sergeant Major Ibrahima Mane, ate le ɲiŋ kumakaŋo fo Gambia diŋo le, bari a ye dookuwo ke America la soojari kundaa to, bari a jiita le ɲiŋ kewo ɲiŋ. So, wo le ye yaamaroo dii ECOWAS na Afrika tiliji kafoo ɲiŋ na, ko i si N na bankoo la mansakundaa yaamari puru inquiry miŋ lafita a ke la n na mansakundaariŋolu la karoo la, i ye a londi foloo kansuloolu to. Hani bii ŋa continue, National Human Rights Commission o ɲiŋ gets ACERWC affiliated status, i ye wo le soto santeŋ. Aniŋ fanaŋ i ka meŋ SK Jaiteh, wo lem a ye Salif Keita, ŋa a jiibee, ŋa a mela ate le mu, businessman o le mu. Omar Bah le ye a safee, meŋ ko Gambian businessman Salifu. Let me see. Businessman o lem Salif Jaiteh. Salif K Jaiteh, a ye kodoo le dii miŋ taata kaaɲaŋ 25000, miŋ to i ka a fo daamiŋ Kubandaar saata wo ɲiŋ to Bodibo, ka feŋ saŋ i ka a fo meŋ na ko purchase of 500 litre water tank, komeŋ jii keeraŋ tankoo meŋ i ka a loo santo, a ye wo le dii la, miŋ be ko kilo, n si a fo doroŋ liitari 500, a ka wo le taa tanka baa ɲiŋ meŋ i ka a loo newo kaŋ santo. A ye wo le dii Kubandaariŋkoolu la, komi a kodoo taata kaaɲaŋ dalasi 26,000 be Salif K Jaiteh, meŋ be ko alikaali kundankoo ɲiŋ, a ka fo ko jaŋ i ye waafoo ke marsewo kooma, wo le ye ɲiŋ kodoo dii. I sii ɲoo la jee to bari i maŋ jamfa ɲoo la baake jee to. Hani bii ŋa continue, man stabbed to death, i ye moo soo muroo la a faata Brufut saata ɲiŋ to. So ɲiŋ mu Standard la kibaaroo le ti. Ŋa taa Point Newspaper, Point Newspaper la kibaaroo meŋ be ko kibaari foloo meŋ fintita, Barrow ye meŋ fo, LG Commission, wala Local Government Commission o ɲiŋ, designed to strengthen good governance, kama ko ɲiŋ i ye a daa la puru doroŋ a si marali kendoo soto noo ɲaameŋ mansakundaa la karoo la. MOFEO, Ministry of Finance and Economic Affairs, i niŋ GRA, wo le ɲatanka kannaalu, wolu fanaŋ i niŋ dinkiraa koteŋ meŋ be Suwisinkoolu, wolu le naata naa kafu i ye siiɲeeroo ke feŋ ne i ka a fo meŋ na stamp solution, i ka i la system o meŋ kumandi SICPA, wo mu ɲatankoo kaniŋ ɲaa le ti niŋ i naata digital system o ɲiŋ. Role of mayor is ceremonial, no executive powers. Samba Faal, Samba Faal, ate le ye ɲiŋ kumakaŋo fo a ko mayor la dookuwo maŋ ke komeŋ executive niŋ wo mu ɲaatonkoolu la dookuwo le mu, ate la dookuwo mu ɲaatonka dookuwo le ti ko ceremonial, komeŋ ka tara dinkiraa kunna, niŋ i ye a jiibee kafoo la kuwo kunna, ate ye meŋ dande. Jaŋ komeŋ itolu ye a bondi ko Mohamed Basi, i ye a muta Buhari, wo le mu Buhari polisoolu le ye a muta Romania bankoo kaŋ, daameŋ be ko Europe, Black Sea wo dandaŋo la jee to, ɲiŋ bankoo be wo le to. Niŋ n bota wo to, ka continue, Gambian diplomat, ɲiŋ diplomats, komeŋ i ye feŋ dii le i ka a fo meŋ na honour, puru doroŋ ka cikantoo ke feŋ na i ka a fo meŋ na Cairo. Musa Ceesay, i ye ate le tomboŋ ka ke Secretary General ti AIPS Africa, komeŋ sport Secretary General Africa, banku kulukulu baa ɲiŋ kaŋ. Barrow ye moo kutoo tomboŋ meŋ be ko UK educated Mohamed Jallow, komeŋ a karanta Angleterre bankoo le kaŋ. Event DC hailed Gambia for outstanding cultural education, komeŋ jaŋ fanaŋ i ye a bondi, wo le mu aada kuwolu la cultural education o, wo le mu na tara kuwolu londoo la karoo la, i ye Gambia jayi jee to baake le, America la capital o ɲiŋ to i ka a fo meŋ na DC. So ŋa taa duuma kibaaroolu to, meŋ be ko, i ka meŋ kumandi national news. NPP to soon announce candidates for upcoming local government election. I ko sambi i be i la candidateolu mennu ye tomboŋ NPP Barrow la partiyo ɲiŋ, ate mee le i be i la moolu toolu fintindi la mennu ɲanta ka loo. Development cannot be monopolized by any one person or party. Lawyer, n si a fo doroŋ Lord Mayor Talib Ahmed Bensouda, a ko, yiriwaa moo kiliŋ te wo mara noo la i buloo kono ko i dammaa le be a ke la, yiriwaa mu jamaa feŋ ne ti. Kanifin na mayor le ye ɲiŋ kumakaŋo dante. Na wo le National Audit Office ɲiŋ, i ye i la dandiroo ke feŋ ne i ka a fo meŋ na workshop for auditees. Komeŋ i niŋ ka meŋ konti bo i ye I niŋ wolu le ye beŋo soto, wo le National Audit Office, NAO, on Saturday concluded 3-day workshop with its auditees. Komi i ka meŋ kontiboo, i niŋ i be kacaa meŋ na puru ka ɲoo hakkiloo yiriwandi ɲiŋ dookuwo ɲiŋ kono, wo lemu kontibooroo ti, komeŋ wo institution audited by the NAO, komeŋ ɲiŋ institution meŋ na bankoo la kontiboolaalu ka dulaalu mennu yinka mansakundaa ye. For example, government ministries, departmentolu teŋ aniŋ mansakundaa ka kodoo duŋ mennu koto, institutionolu mennu i ka a fo keemaa ko i ka a fo na subvented institutions mennu be ko local government, aniŋ fanaŋ councilolu teŋ ka taa municipalities, aniŋ projectolu mennu be, aniŋ fanaŋ i ka meŋ na, ɲiŋ wo koroŋ naata mansakundaa buloo be jee to, i si a je ko ka wolu to kontiboo le mansakundaa ye. I ye ɲiŋ ke miŋ to le, hoteloo meŋ i ka a fo jee Medsi Residence, i ye a ke wo le to. So, national news le labaŋo ɲiŋ meŋ bota Point News, CepRass, ɲiŋ ka kontibooroo le ke, aniŋ ka analysis ke kuwolu la, ka data collect ke, ka fo ɲaama kuwolu la, ka fo meŋ na holds, ka fo meŋ na dissemination season, komeŋ seasonoo meŋ ye a dii kuwolu la karoo meŋ be dendiŋ citizenoo, banku diŋolu la reportoo la, ka fo meŋ na card survey, wo lemu kartoo ɲiŋ na survey, wo lemu kaatoo ɲiŋ meŋ be ko, maybe ID card, bari ŋa a jiibee. The Center for Policy Research, komeŋ ka i kumandi ɲaameŋ Strategic Studies, komeŋ ka i la siŋfaalu niŋ yinkaroo ke kuwolu meŋ na feeroolu la karoo la study ɲiŋ, ka i la acronym faŋo mu CepRass le ti, sibiti luŋo ɲiŋ na, i ye workshop wo le soto on the dissemination, komeŋ ka feŋ futandi meŋ be dendiŋ kisikisirolu mennu ye a ke, ka fo meŋ na bambantiroo la karoo la niŋ i naata banku diŋolu, aniŋ fanaŋ meŋ ka i daa ke kuwolu kono, ka fo meŋ na local governance, wo lemu ɲiŋ mansakundaa maraloo la karoo la at NaNA, i ye a ke wo le to. NaNA Conference Hall ɲiŋ, i ye ɲiŋ beŋo ke wo le to. So, ɲiŋ ne mu kibaaroolu ti meŋ lafita ka doolu highlight ali ye domandiŋ, doolu be jee n si i la details olu samba naŋ ali ye. So, ka continue hani bii kibaaroolu la, ŋa muru kooma, ŋa taa Standard newspaper kibaari foloo, Standard wo lemu kewo meŋ be ko Lawyer Lamin S. Kamara, ɲiŋ ate criminal kuwo la, ate ka lawyer ke wo le la baake, komeŋ ate la expertise be wo maafaŋo. Kewo ɲiŋ a ko luwaa ɲanta dedaa la, luwaa meŋ be a ke la ko puru polisoolu saaforoŋ i si naa naŋ i faŋ sembentuyaa noo feŋ ne ka a fo meŋ na lethal force. Lethal force ne mu, wo mu feŋ ne ti niŋ anything against them, they can use their weapons, komeŋ wo le wo ti. Niŋ wo mu jooraŋolu mennu be i bulu puru i si i faŋ defend noo ɲaameŋ, Lawyer Kamara wo le ye ɲiŋ kumakaŋo dante. Says police need protection. A ko suuloo be jee de, polisoolu fanaŋ ɲanta ka tanka ɲaameŋ niŋ i naata jiibee, komeŋ effectively fight crime, komeŋ naata i be crime olu, i be wolu kele kaŋ. Because niŋ i maŋ i faŋ tanka noo, crime moo doolu be jee, i te involve noo la wo kono puru ka tankaroo ke wo to. Bari wo agression olu ka naa labaŋ i kaŋ, wo ye a tinna ko i ka sila, i te i faŋ tanka noo la komeŋ wo luwaa maŋ semboo dii i la puru ka wo maaɲaa siifaalu. Meŋ safee wo lemu Umar Bah ti, Standard. Senior lawyer Lamin S. Kamara, ate le ye kumandiroo ke mansakundaa la puru ka naa a je ko, i si naa, i si luwaalu dedaa, luwaa meŋ be semboo dii la polisoolu la puru i si naa a je ko, i si i la lethal force i si a use noo a ɲaama puru doroŋ i si i faŋ tanka noo ɲaameŋ niŋ i be kuwolu topatoo kaŋ, i ka a fo meŋ na criminal, violence criminals, komeŋ wo lemu moolu mennu i ko criminal kuwo i ka a ke duŋ, i niŋ jooraŋolu le ka tara a ke kaŋ, wo i ka paree le kuu kuruŋ niŋ polisoolu la karoo la i si meŋ ke noo la. Ka continue hani bii ɲiŋ kumakaŋo meŋ a be a fo kaŋ waatoo meŋ na aniŋ meŋ siita i be kacaa la, i ka a fo meŋ na stakeholders, sibiti luŋo ɲiŋ na a ye kumandiroo ke ɲaatontoo komeŋ in our hands, komeŋ ɲaatoo be ntolu faŋo le buloo kono, komeŋ i ka a fo meŋ na FIOH, wo lemu future in our hands, komeŋ a ye kumakaŋo dante ɲaameŋ, wo lemu ka kacaa kuwolu la rising crime, komeŋ niŋ i naata a jiibee n na bankoo kaŋ saayiŋ teŋ. Kuu jawoolu be sele kaŋ baake le, aduŋ fatafatariŋ dulaa be loŋ meŋ be ko drogue, wo fanaŋ be fatafatariŋ bankoo kaŋ, aniŋ fanaŋ sakoo niŋ i naata dinkiraa meŋ be ko ɲiŋ na bankoo kaŋ. Ɲiŋ beŋo keta miŋ to Kololi, aniŋ fanaŋ a ko Kotu, ɲiŋ kuwolu keta wo le. Lawyer Kamara ye meŋ dantee wo le ɲiŋ ti ko at the same point, wo dinkiraa kiliŋo to ko niŋ i ye a jiibee policeolu should be able to use lethal force, wo leŋ ka semboo use komeŋ jooraŋolu meŋ be i bulu puru i si i faŋ defend noo ɲaameŋ. Niŋ a tara suuloo be jee to komeŋ niŋ moo pareeta ka boyi i kaŋ waatoo meŋ na i be ɲiŋ kuwolu topatoo kaŋ, wo lemu crime in self-defense. Just tell me, a ko, just tell me, a fo n ye ko, there is not a single country, a ko, banku kiliŋ maŋ soto duniyaa kono, ka a fo a ye ko, banku kiliŋ maŋ soto duniyaa kono, meŋ policeolu, meŋ buka ɲiŋ lethal force use noo ɲaameŋ. Komeŋ i ɲanta i faŋ tanka la jooraŋolu la jameŋ. If the police are afraid, niŋ policeolu silata puru muŋ na to itolu faŋolu niyo la, a ko, can they protect me? A ko fo wolu si nte tanka noo ɲaadii le? A ye meŋ dantee a ko, if you are dealing with someone, niŋ i niŋ moo be ɲoo la meŋ be ko jooraŋo le be a bulu, wo moo tuuruntoo le mu meŋ a doloo le miŋ. A ko wo mu meŋ ti doroŋ, i be paree la muŋ ne la, a maarii si boyi noo kaŋ ne ka meŋ na ready for aggression. A ko what to do? Wo lemu i be meŋ ke la doroŋ, you back off, i fanaŋ si muru kooma, i si naa je ko i si i faŋ tanka noo ɲaameŋ, wo i taa i ye muumeo daa bondi a kuwo ɲiŋ to, bari ite maŋ i faŋ tankaraŋo soto noo. A ko at some point, niŋ i naata dinkiraa doolu to, there has to be laws. A ko, ɲiŋ kuwo meŋ a be a fo kaŋ teŋ, luwaa ɲanta ka soto jee, meŋ si naa kuu dii policeolu le ka meŋ na ko i si naa puru i si i faŋ tanka noo ɲaameŋ and to be able to use lethal force, wo leŋ doroŋ i la jooraŋolu, i si naa wo use noo komeŋ luwaa meŋ be wo semboo dii la i la, niŋ a tara suula kuwo be jee, bari a maŋ ke komeŋ i ɲanta ka a use doroŋ wo ɲaama. Bari niŋ suula kuwo be a la le, a ye kumandiroo ke meŋ na. Ka continue by the same token, ate be ɲiŋ kuma kiliŋo meŋ fo kaŋ teŋ, Lawyer Kamara, a ye fajifijiroo ke baake, niŋ i naata a jiibee mansakundaa ka kuwolu mara ɲaameŋ meŋ be ko ka meŋ na legal cases, kuwolu meŋ ka taa policeolu faŋo la karoo la, police officer la karoo la. Niŋ i naata i bulata kiitii kuwolu kono. In almost every legal case, komeŋ niŋ i naata kuu wo kuu naata luwaa kuwo lemu policeolu la karoo la against itolu faŋo policeolu la karoo la ko niŋ i ye a jiibee, the officer is either demoted, i ka ke muŋ ne ti doroŋ, i ka labaŋ i la rankoo le jindi la, or i ye i bayi dookuwo ɲiŋ na, aduŋ wo maŋ ɲaŋ na ke, tooɲaa ɲanta ka taama i fanaŋ na kuwolu to, wo la case ɲiŋ ɲanta ka handle ɲaa kote ɲaama. A ko moo meŋ be ko Gorgui Mboob is sitting, a be siiriŋ suwo kono, kaatu ko niŋ i ye a jiibee a bulata kuu le kono meŋ i ye a tuumi meŋ na, niŋ i ye a taa when he was a very young police officer, kabiriŋ ate faŋo police le ti meŋ, police dindiŋo le mu a ti, a be dindiŋyaariŋ. Ko I was among the lawyers, a ko ate le keta lawyer doolu ti in the case, ate, a be ɲiŋ case ɲiŋ ate le be a taa kaŋ kewo ɲiŋ. I told the minister, a ko a ye ɲiŋ fo minister ɲiŋ ne, wo waatoo la ŋa a loŋ wo le be ke la Minister of Justice ti. Attorney General was wrong. A ko ɲiŋ mu feŋ ne ti ɲiŋ maŋ beteyaa ka ɲiŋ kewo sindi wo ɲaama, and that they should allow the police to do their job. A ko ɲanta ka policeolu bula i ye i la dookuwo ke. LS Kamara, ate bii, ate la profession meŋ ti a be wo le defend kaŋ, wo le criminal court. Bari niŋ policeolu moolu ke attack wo to, policeolu fanaŋ ɲanta ka i la kidoolu niŋ i la feŋ koteŋolu use puru ka moolu meŋ lafita boyi la i kaŋ, i fanaŋ si subdue noo ɲaameŋ, a be wo le to emphasize kaŋ. Ka continue, a ko niŋ i ye a jiibee, a be hakkilibulandoo ke la kuwolu la, wo a be kuma kuwolu samba la meŋ ate faŋo la personal experience a ye meŋ loŋ ɲiŋ kuwolu kono meŋ be ko crime olu ti meŋ in his locality, ate be siiriŋ maafaŋo meŋ na kootu. Kamara ye meŋ dantee a ko something, he almost fired on someone. A ko a tuta domandiŋ a be moo boŋ na kidoo la, meŋ a be wo tumoo nuŋ a pareeta nuŋ ka ɲabi sunkutundiŋo le kaŋ subaa juunoo la teleŋ 4 waatoo la, ate lawyer ɲiŋ be meŋ fo kaŋ ko bari, to be honest, ka tiliŋ, a ko this issue is beyond us. A ko ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ɲiŋ tambita ntolu faŋo la karoo la. A ko ate be meŋ fo kaŋ to wo le that we call another meeting ɲiŋ. I be wo meeting meŋ to la, a ko ɲanta ka meeting kote kumandi ka naa moolu kumandi jee to meŋ be ko moo kummaalu teŋ, wo dinkiraa kummaalu meŋ be ko i niŋ meŋ bee ɲanta ka deŋ ɲiŋ kuwo ka a kacaa meŋ be ko NIA, aniŋ fanaŋ ADMA, aniŋ fanaŋ policeolu ka taa, aniŋ policeolu meŋ marata duloo kuwo la, aniŋ fanaŋ Kanifing Municipal Council faŋ ɲiŋ to. A ye meŋ dantee Jeeta ka continue a ko fanaŋ niŋ i ye a jiibee a ko we have to be brutally frank. Ɲanta naa ŋa loo ŋa ke tooɲaa moo ti n damaalu la kuwo to. Each and other ka meŋ fo teŋ a ko there are quite a lot of problem, a ko kuu jamaa le be keeriŋ. Niŋ i naata a jiibee n na jamaa ɲiŋ kono a ko not at least, a ko domandiŋ maŋ soto faŋ n na society ɲiŋ kono meŋ be ko niŋ i naata education o ɲiŋ system o ɲiŋ na karoo. People who are above 50, a ko moolu meŋ taata fo tambita sanji 50 la, wolu be ke la moolu le ti meŋ i be soŋ na a ma ko that in the past, waati moolu meŋ tambita, niŋ i naata a jiibee our education system, n na karandiroo la system o was good, a beteyaata baake, but now it has broken. Ɲiŋ kumu saayiŋ, ate ye meŋ fo doroŋ na, wo le mu doroŋ moolu maŋ educate, niŋ i naata n na society ɲanta mara la ɲaameŋ, wo le mu kulubaliyaa aniŋ kuluwo, nuŋ to a ka soto teŋ n na karaŋo system o kono ɲaameŋ, bari bii a maŋ soto jee, a be wo le yitandi kaŋ ɲiŋ kuŋ. A ko we can hardly find good school in this country now. A ko saayiŋ a koleyaata baake puru ka karaŋ kendoo soto n na bankoo ɲiŋ kaŋ santeŋ. A ko yes, there are exceptions, komeŋ doolu be jee le, but our education, niŋ i naata n na karandiroo la system o la have broken, ɲiŋ kumu a tiɲaata le. A ko what we produce are half-baked student. Wo le mu doroŋ Gambia i ka karammudiŋo meŋ ka jii, a maŋ ke komeŋ i ye mbuuroo meŋ taa i ye a jani fo a moota, komeŋ meŋ be ko half and half, ɲiŋ kumu i ka jii half education o, a be wo le yitandi kaŋ. Meŋ be ko ɲiŋ grade 9 exam olu are poor, a maŋ beteyaa fereŋ bankoo ɲiŋ kaŋ with huge failure, jamaa le boyita jee to, aniŋ fanaŋ there are no consequences, duŋ kuu maŋ naa soto wo to. Whose responsibility meŋ, yoo, saabu a ko is that, wo le mu doroŋ i be ɲininkaaroo ke la wo la. Ko mansakundaa, of course, tooɲaa, bari did anybody pays the price fo wo la soto n na karaŋo la system o la karoo la, dindiŋolu ka fail, i buka feŋ soto noo, half education i ka jii wo le ɲaama, ko saayiŋ jumaa le ɲanta buutee la wo la, but no one a ye meŋ fo. A ko aniŋ fanaŋ, it is business as usual. Komeŋ ɲiŋ mu feŋ ne ti waati waati ɲiŋ be keeriŋ n na bankoo kaŋ ne, a ye meŋ dante Kamara kuu ɲiŋ keta niŋ kuyaa kuu baa. He added that such a system, komeŋ ɲiŋ system siifaa can only produce drop out. A ka meŋ samba naŋ doroŋ karammudiŋolu mennu i buka i la karaŋo timmandi ka jii, aniŋ fanaŋ with no tertiary institution, i buka naa taa dulaa to daameŋ si ke institution kendoolu ti, train daameŋ to, i si train daameŋ to with skill, komeŋ daameŋ be ke la métier dulaalu ti to take care of themselves, puru i si i faŋ topatoo noo ɲaameŋ. A ko, what should be done? A ko, ɲanta ka muŋ ne ke? A ko, I am sorry to say, ɲiŋ, a ko, a be a fo la, n si hakoo boyindi a ye, wo n si haketu ka ɲiŋ kumakaŋo fo, a ko this, ɲiŋ, a ko bari they would be easily enticed or lured to engage in drug. Wo le ɲiŋ doroŋ, i bi naa ke la moo le ti doroŋ, i si a je i te ke la moo kalamaalu ti, i bi naa duŋ na muŋ ne kono doroŋ, wo le mu ka ɲiŋ sila feŋ jawoolu maa, aniŋ fanaŋ doloolu teŋ. Ko kaatu ko they need to survive, duŋ i be ke la moo le ti meŋ i fanaŋ lafita ka baluu. A ko, I am sorry. A ko, ali haketu, this is not a justification. A ko, a maŋ ɲiŋ ke kuwolu yitandiraŋo ti de for the breaking the law, komeŋ puru ka luwaa tiɲaa wo le wo saabu. A ko, bari we have to find a solution. Wo le ɲiŋ ti doroŋ ɲanta ka kuwolu taa m be topatoo la ɲaameŋ, ɲanta ka wo ɲini, ɲanta ka i topatoo ɲaameŋ. A ko, we need to find facilities, ka siloolu ɲini puru la doroŋ, meŋ si naa ke feŋ ti ka a fo meŋ na make us be skillful, dindiŋolu la karoo la. A ko, we say the country doesn't have money. No. A ko, m be a fo kaŋ ko bankoo maŋ kodoo soto. A ko hani, it has to start somewhere. Ɲiŋ mu kuu le ti meŋ a ɲanta kati dati dulaalu to. Kaatu ko niŋ i ye a jiibee this country, bankoo ɲiŋ has money, kodoo be jee. A ko let us curb the corruption. Foloo foloo ɲanta ka meŋ ke doroŋ, jenkoo niŋ junjaŋ be bankoo kaŋ, ɲanta wo le baŋ na. I si a je n na kodoo a si naa nafaa soto noo ɲaameŋ meŋ ɲanta ka duŋ ɲiŋ kuwolu kono and put the money into the welfare, wo le mu jamaa be topatoo la ɲaameŋ sako fondinkewo la, ko so that we can go to sleep. Saayiŋ silaŋ ŋa laa noo niyo ye tenkuŋ n na laaraŋo kaŋ suutoo. A ko, you think any youth want to come here? ko i ye a miira ko foninkee wo foninkee lafita ka naa, aniŋ fanaŋ jaŋ, aniŋ ka siinoo all night, ka suutoo bee laa, aniŋ fanaŋ ka taa ka i miŋ, ka taa suwo kono. A ko nobody want to do that. Moo maŋ lafi ka wo ke. A ko so wo kamma la, we need to address this issue. Wo le ɲiŋ ti doroŋ a be meŋ fo kaŋ teŋ. Foninkee kiliŋ maŋ lafi ka taa janniŋ i be taa la ite baaroolu to dulaalu to, i ye taa doloo miŋ naa i la suwo kono. A ko ɲiŋ mu kuu le ti, foninkee kiliŋ maŋ lafi wo la, ɲiŋ mu kuu le ti ɲanta ka a topatoo. A ko a la kumakaŋo ɲiŋ danta wo le, so i la ɲiŋ beŋo niŋ meŋ lafita puru ka kumakaŋo lamoyi meeting ɲiŋ na karoo la, ko that was attended, ɲiŋ meŋ ye a ke teŋ representative from the community police, komi i ka a fo daameŋ ko i la ɲiŋ community police ɲiŋ, immigration aniŋ fanaŋ anti-crime, next edition o be finti la i la ɲiŋ kumakaŋo le la ka ɲiŋ beŋo meŋ ke teŋ. So, hani bii, continue, ŋa taa this place, Point Newspaper. Point Newspaper highlight ɲaameŋ, komeŋ ŋa a jiibee, Mohamed, n si a fo doroŋ, Mohamed Basi, ŋa jump, moolu si a balance naa labaŋo to. Ari bo brief la le, ŋa taa Mohamed Basi, meŋ ye a muta bankoo kaŋ daameŋ be ko Romania. Mohamed Basi ye a muta saatoo to, saatoo meŋ i ka a fo jee Bucharest, Bucharest, woto miŋ too le, wo le be Europe, niŋ i naata, niŋ i bota Mediterranean, i dunta Black Sea, wo dandaŋo la jee to, itolu Bulgaria, Romania, ka taa fo Russia la kara doolu la mennu be ko Ukraine, ɲolu maafaŋolu la, itolu be wo maafaŋ kiliŋolu la jee to. Nuŋ to fanaŋ mu communist le nuŋ, bari itolu ye communism bula joona le. Ɲiŋ bankoo ɲiŋ ye a muta wo le to meŋ be ko Romania. Ɲiŋ kewo ɲiŋ, kumakaŋo bota New York ko Lebanese o, ɲiŋ mu moo le ti, Lebanese o le mu, bari Belgian citizen o fanaŋ be a bulu le Europe. Niŋ i ye a jiibee, i ye ɲiŋ fo ko ate le mu moo ti meŋ ka kodoo dundi Iranianolu la back militant group o meŋ ka i kumandi Hezbollah. Ɲiŋ mu terroristolu le ti. I ye ɲiŋ muta ɲiŋ juma tambilaa Bucharest, wo le Romania la capital o ɲiŋ to, federal authorities, wo le mu i la policeolu, wo le ye a muta, wo le mu Mohamed Basi ti, Yahya Jammeh la close associate. Mohamed Basi, meŋ sanji 58 a be wo le to, who was labeled, ɲiŋ ye a yitandi ɲaadii duniyaa be terroristolu la karoo la, komi ɲiŋ keta moolu ti, terroristolu le mu, ka terroristolu le finance. Amerika bankoo le ye ɲiŋ kumakaŋo yitandi in 2018 saŋo kono, daameŋ i naata naa kodoo landi meŋ bi taa ko million 10 Amerika kodoo. Niŋ moo wo moo ye information o dii ɲiŋ kewo la dinkiraa la, a be maaboriŋ daameŋ. Komi ɲiŋ keta moolu ti, ate le ka million dollar o Amerika la kodoo a ka a dii ɲiŋ bandiyolu la mennu be ko Hezbollah, niŋ i naata a jiibee ɲiŋ saŋolu meŋ tambita teŋ, komi ɲaatonkoolu ye meŋ fo meŋ bota Amerika bankoo kaŋ. Amerika la kiiti teyilaa doo bi jee ka a fo a ye US Attorney, a ɲiŋ too mu Brian Peace in Brooklyn, wo le mu New York saatewo ɲiŋ ti, a be wo le to, a ye meŋ danteyaa ko ɲiŋ kewo puru ka a samba naŋ Amerika bankoo kaŋ, Mohamed Basi, ɲiŋ Lebanese citizen o, aniŋ moo koteŋ i ka a fo a ye ko Talal Chanine, wo be sanji 78. Ko niŋ i ye a jiibee was sued on charges, i ye meŋ laa i kaŋ tuumiroo la karoo la meŋ be wolu kono, wo le mu indictment, komi i be kiitindi la meŋ na, komi return last month, komi a muta naŋ koteke last month, Brooklyn Federal Court ɲiŋ to ka taa jee to. Mohamed Basi thought that he could secretly move, komi a ko ate ye a miira le ko a si kuwolu ke noo kulloo kono meŋ be ko hundreds of thousands of dollars, meŋ bi taa ko dollar wuli keme kemolu from the America, ka wo bondi America puru ka a samba Lebanon without detecting, komi ka a je ko Americanolu la policeolu ka meŋ na law enforcement, wolu te wo kalamuta la. Ka ɲiŋ kewo meŋ be ko Peace, wo le ye kumakaŋo le said in a release, komi a ye kumakaŋo meŋ bondi bii, a ye kabiriŋ i ye ɲiŋ kewo arrest, komi a be meŋ yitandi kaŋ ko Basi was wrong, komi Basi a mistake ta wo le to, komi ate be meŋ ke ka a miira ko Americanolu la policeolu te wo loŋ. I ye chargesolu meŋ loo kewo ɲiŋ kaŋ meŋ be ko ate Basi aniŋ ɲiŋ kee doo meŋ be ko Chani, mennu be wolu kono i ka a fo conspiracy, ka kafu ɲoo ma ka kuu ke, wo le mu doroŋ America koolu la moolu Doolu bi jee to mennu ye a tinna i ye kuu ke meŋ, kodoo transaction la karoo meŋ niŋ luwaa maŋ taa, i ka meŋ na with a global terrorist, ko meŋ ka kodoo samba moyen wo ka transfer moyen meŋ be ko duniyaa bee, i ye meŋ muta ko meŋ terrorist, aniŋ fanaŋ money laundry, aniŋ kodoo ka senendi ɲaa kote la, i ka meŋ na conspiracy, ko meŋ ye daakundindi meŋ. Ko it was unclear, a maŋ seneyaa who represent meŋ be tara la ate. Ɲiŋ kewolu ye, ɲiŋ moo fuloo meŋ be ko Baasi niŋ Aleŋ Kene, puru muŋ na doroŋ, meŋ bi naa naa kele i ye looyaa ɲiŋ ti niŋ i futata Amerika bankoo kaŋ puru ka i kiitindi. I ko kewo meŋ be ko Doctor J, n si a fo doroŋ ɲiŋ mu Daniel J Kafafian, acting head of the Drug Enforcement Administration in New Jersey, Amerika bankoo kaŋ, wo ye meŋ fo wo le ɲiŋ ti ko ɲiŋ meŋ ɲanta naa ka i faŋ faasaa, wo le mu Baasi niŋ a mooɲoo ɲiŋ, attempted to provide, puru ka naa, itolu lafita ka kuu le ke, meŋ be ko ka continue ka maakoyiroo ke feŋ na ɲiŋ moolu mennu, i ka a fo i ye ko Hezbollah. Komeŋ itolu lafita ko wolu to proof a foreign terrorist, komeŋ ɲiŋ keta kafu le ti meŋ foreign terrorist responsible for death, you know, i ye kuu jamaa le ke meŋ moo jamaa le niyo tiɲaata jee to fanaŋ, aniŋ fanaŋ i ye dinkiraa jamaa le tiɲaa, komeŋ ɲiŋ kewo ye meŋ dantee, wo le mu Daniel J Kafafian. Mu acting head of drug law enforcement le ti America bankoo kaŋ New Jersey, wo le ye ɲiŋ kumakaŋo dantee. Ka continue, a ko Romania la law enforcement authority, wo le mu policeolu teŋ, i ye Baasi samba, a be i bulu le santeŋ, be temboo meŋ to, i ye a arrest after he arrived, kabiriŋ a futata i la capitaloo ɲiŋ to jumaluŋ ɲiŋ na, according to the release, komeŋ newspaper ye meŋ bondi, ye meŋ kankula a la arrestoo ɲiŋ na ka a muta. Authority ye meŋ fo Baasi aniŋ fanaŋ ɲiŋ kee koteŋ meŋ be ko Cani, i kafuta ɲoo ma le puru ka feŋ ke to force or induce an individual, komeŋ ka moolu forcer, mais wo ka moolu dundi kuu kono meŋ be ko America bankoo ɲiŋ kaŋ puru i si naa naa kodoo bondi ka taa tula interest o kaŋ kuu kaŋ, i ka a fo meŋ na ko real estate, wo le mu kenoolu teŋ, wo buŋolu la karoo la in Michigan saatewo ɲiŋ to daameŋ, i ka a fo meŋ na doroŋ covertly transfer, ɲiŋ mu feŋ ne ti i ye a maaboroo koto le mu, i ye ɲiŋ kuwo i ye a dendendi meŋ na a maŋ ke wo ti, wo le mu real estate kuwo, meŋ ka taa kaɲaŋ wuli wuli kemoolu dolaaroo ɲiŋ na, meŋ ka taa ka a fintindi America bankoo kaŋ puru moo ye soŋ, wo le mu Baasi aniŋ a la ɲiŋ kewo ɲiŋ ka a samba a ye miŋ to Lebanon, komeŋ doroŋ a ye meŋ dantee. Ka continue hani bii kumoolu dulaa ɲiŋ to, a ko then men were caught, ɲiŋ i ye i muta le, i be diyaamu kaŋ waatoo meŋ na conversation la waatoo la, i be kuma jamaa fo kaŋ nuŋ meŋ be ko siloolu le, meŋ be dendiŋ i be maaboroo ke kaŋ puru America la luwaa, meŋ ka enforce, wo le mu policeolu teŋ, wo official, bari wo conversation o meŋ i be a ke kaŋ, i be maaboo kaŋ ne, i maŋ lafi a ye loŋ, bari ɲiŋ naata naa loŋ ne komeŋ Baasi was the source, ate le mu moo ti meŋ ɲiŋ kodoo faŋo bee bota ate le yaa, aniŋ fanaŋ a muruta ate le ye a koteke, komeŋ ka kodoo seneyandi. Ɲiŋ kuwo ɲiŋ taata wo le ɲaama, i naata jiibee meŋ a yitandi ɲaameŋ, wo lantaa a ye feŋ ne waafi, i ka a fo meŋ na ko a la feŋolu meŋ be America bankoo kaŋ daameŋ, niŋ i naata jiibee meŋ were involved, wo moolu taata bula meŋ kono, authority le meŋ yitandi meŋ be ko ɲiŋ Americanolu mennu ye a maakoyi ɲiŋ feŋolu waafoo ɲiŋ. Baasi is a Lebanese business tycoon. Ɲiŋ mu Lebanese olu ti meŋ a semboo warata business la karoo la baake, aniŋ fanaŋ ɲiŋ i ko a ye Gambia la diplomatic passport o soto le Jammeh la waatoo ɲiŋ na, i ye meŋ dantee. Baasi is known to have interest in at least 15 companies. Ko niŋ i ye a jiibee Gambia bankoo kaŋ, wo duniyaa kono, n si a fo company 15 le be a bulu meŋ direct or indirectly a daa be meŋ kono, wo meŋ a ka soto kartantaŋo la jee to, komeŋ ɲiŋ kewo ɲiŋ has business dealing with former Jammeh's government duŋ. Aniŋ Yaya Jammeh ye dookuwo ke le a la business o la karoo la, business jamaa la karoo la, a ye meŋ dantee. Hani bii ka continue kibaaroolu la, ŋa muru kooma ŋa taa Standard newspaper. Ŋa a jiibee Barrow ye meŋ fo commissiono ɲiŋ na karoo la. Nte maŋ ɲiŋ te jamfa la bari feŋ ne mu a meeta circulate kaŋ. President Adama Barrow, komeŋ Omar Bah ye meŋ safee, has defended, ɲiŋ a ye a la kebaaroo ɲiŋ faasaa le de, komeŋ mansakundaa ye meŋ taa teŋ puru ka ɲiŋ commissionoo londi, meŋ be ko inquiry, niŋ naata local, i ka a fo the conduct of the regional government, wo lemu mansakundaa reŋolu la, i la councilolu teŋ komeŋ connected, meŋ be dendiŋ kuu koteŋolu la, i la karoo la, a ye meŋ dante. Ko a ye wo defend ne, Barrow, komeŋ itolu ye a ke dayiloo meŋ kaŋ, wo lemu doroŋ good governance. Ka continue, diyaamu ka waatoo meŋ na after ɲiŋ commission of membersolu teŋ, a ye i londi puru muŋ na ka i kalindi State House on Friday, juma luŋo ɲiŋ na. Gambia la ɲaatonkoo a ye meŋ fo wo le ɲiŋ ti ka ɲiŋ commissionolu londi ɲiŋ a loota, a ɲanta ka ke, a loota a waatoo le fanaŋ, komeŋ i ka a fo meŋ na appropriate. Puru doroŋ ka a je ko puru muŋ na doroŋ kuwolu be alihaaloo meŋ ɲaama, wo lemu tiliŋobaliyaa meŋ be dinkiraa meŋ ka a fo teŋ a ɲanta ke la daameŋ brought to the government, i ye meŋ samba naŋ mansakundaa la attentionoo ɲiŋ puru ka mansakundaa kalantandi a la, wo lemu ɲiŋ municipal councilolu ti teŋ, i la operation ɲaa la niŋ naata jiibee, komeŋ wo kamma la lemu, ko irregularity meŋ be jee, wo dayiloo ye a tinna mansakundaa ye ɲiŋ commissionoo londi, wo le ye a tinna a be a defend kaŋ. President Barrow ye meŋ dante niŋ naata jiibee ko, the Ministry of Lands, ministry bundaa marata na kene kuwolu la aniŋ regional government wo la mansakundaa reŋolu, komeŋ i ye complain, komeŋ kumakaŋolu le soto meŋ bota moo naani yaa, i ka a fo meŋ na local government councilolu teŋ, mennu ye tuumiroo laa, niŋ naata financial aniŋ administrative irregularity, komeŋ kodoo ka duŋ kuwolu kunna ɲaameŋ aniŋ ka i topatoo ɲaameŋ, a maŋ taa kuu ɲiŋ municipal councilolu ɲiŋ to, wo ye a tinna ko i ye ɲiŋ commissionoo londi. A ye meŋ fo, komeŋ niŋ naata jiibee a ko I deem it necessary, a ko ate ye a je le ko ɲiŋ kuu lemu suuloo be a la puru ka a londi ɲiŋ commissionoo meŋ be ko inquiry ka kisikisiroo ke kuwolu la, i ka a fo meŋ na tuumiroolu meŋ be dendiŋ i ko kuwolu meŋ maŋ taa kuu ke niŋ naata jiibee Barrow ye meŋ dante. So a defend wo ɲaa, m be daŋ na wo le to, komeŋ niŋ ko m be a bee karaŋ na nte doolu fo noo la. Ka continue ŋa muru ŋa taa Standard, Point newspaper. Point newspaper ŋa jiibee, let's pick one. Ŋa jiibee doo fanaŋ bi jaŋ meŋ be ko the new vice president, komeŋ i ko Barrow ye moo tomboŋ meŋ a karanta Angleterre bankoo le kaŋ, i ka a fo a ye ko Mohamed Jallow, ate lemu vice president kutoo ti. Sana Kamara wo le ye ɲiŋ safee, Point newspaper. Juma luŋo la, wuraaroo ɲiŋ na press release meŋ bota president la office ɲiŋ to, ɲiŋ lookuŋ bandulaa la, ko a ye meŋ dante wo lemu very little about him, komeŋ i ye domandiŋ ne fo niŋ ko ɲiŋ kewo la karoo la, a ye dookuwo meŋ ke as a qualified teacher, komeŋ a keta ke teacher ti, teacher meŋ a be qualified teacher, a be wo le kono nuŋ. I ko bari Mohamed B.S. Jallow, i ka a kumandi ɲaameŋ, ɲiŋ mu moo le ti a karanta Angleterre bankoo ɲiŋ kaŋ. Statistician le meŋ ye karoo, a ye wo le konti, komeŋ kontiroo teŋ, a ye wo noo baake le ka ko feŋolu konti meŋ be ko hadamadiŋolu, kooraalu niŋ feŋ jamaa, niŋ wo statistics doroŋ, aniŋ fanaŋ ka calculationoo ke kuwolu la meŋ ɲanta ka londi. Mathematician o, komeŋ niŋ i naata sifaroo, a ye wo loŋ baake le, aniŋ komeŋ bota meŋ fo kaŋ planning specialist, bari statistic ate ka ɲiŋ karoolu bee le maa, ate ye a bee le bula ɲoo kono, so ate la dookuwo mu meŋ ti. Who rose, meŋ a taata through ranks, komeŋ a la dookuwo meŋ soto mansakundaa kono, wo lemu ka naa ke Secretary General ti, aniŋ fanaŋ Head of Civil Service before his retirement, janniŋ a be i foɲo la dookuwo la, wo August karoo ɲiŋ kono 2020. Ka continue, ate Mohamed B.S. Jallow acquired a bachelor, a ye meŋ soto londoo la karoo la, bachelor educational, ka meŋ na degree in educational planning, komeŋ planoolu niŋ kuu koteŋolu le teŋ, statistical karoo la, aniŋ fanaŋ, ka meŋ na University of Bristol, wo mu Angleterre bankoo kaŋ ne, a ye master soto niŋ i naata educational planning fanaŋ, wala komeŋ karandiroo keɲaa ka a dila, aniŋ fanaŋ i ka meŋ na statistics from the same university, ate wo university kiliŋo ɲiŋ to, ka bo saŋ jumaa la, 1991 ka taa 1995, prior to janniŋ a be taa ɲiŋ dinkiraa meŋ ka a fo jee daameŋ, sent at the office of the president, janniŋ a be taa president la office ɲiŋ to ka a ke secretary general ti wo waatoo ɲiŋ na, 2020 waatoo ɲiŋ kono. He was permanent secretary in charge of policy, ate le mu permanent secretary meŋ marata feere kuwolu niŋ taamantiri ɲaa la kuwolu aniŋ kuwolu ka coki ɲoo la ɲaameŋ. Dinkiraa kiliŋo ɲiŋ to, office meŋ be ko president office between saŋ jumaa la 2018 ka taa 2019, aniŋ fanaŋ in August karoo ɲiŋ kono 2019, he was elevated, i ye a la palaasoo lafaa to the position of Secretary General. Wo tumoo la a naata naa ke Secretary General. In 1997, Mr. Jallow was a World Bank awardee in Washington. Ate keta moo le ti World Bank ye tonoo dii a la, Washington saatewo ɲiŋ to, America bankoo kaŋ, i la capital ɲiŋ to, for his work, a ye dookuwo meŋ ke, niŋ i naata a jiibee i ka a fo meŋ na public expenditure review, komeŋ jamaa kodoo meŋ ka fereyaa kuwolu kuŋ, jamaa la kuwo kuŋ na ka muru ka wo jiibee, a ye wo dookuu kendoo meŋ ke, wo kamma la i ye award dii a la. With emphasis on education, aniŋ fanaŋ niŋ i naata londoo la karoo la, meŋ a yiriwaata baake, aniŋ fanaŋ in 2001 saŋo kono, received another award, i naata naa bulumafeŋo doo dii a la, buuɲaa bulumafeŋo, projectolu la karoo la, aniŋ programme management la karoo la, i ka meŋ na regional infrastructure programme, wo le mu n na santoolu la dinkiraa kotoŋolu to teŋ puru wo programmeolu, ka wolu teedaa ɲaameŋ fo Africa, Africa banku kulukulu baa kaŋ, i ka a fo meŋ na ɲiŋ projectolu programmeolu la, aniŋ a topatoo ɲaa la, n na regional, n na maafaŋo ɲiŋ ne, i ka a fo meŋ na ko infrastructure, niŋ i naata a jiibee. A key component, ɲiŋ mu dinkiraa le ti meŋ ye a loŋ a kummaayaata baake niŋ i naata Africa, i ka a fo meŋ na Free Trade Initiative, wo le mu komeŋ dammaalu teema teŋ, businessoo si bori noo dammaalu teema ɲaameŋ smoothly, ka feeyaa, i paree i si naa i ko border kuu ti jee, just transaction be ke la ɲaameŋ through mansakundaa niŋ mansakundaa teema, businessoo si naa flow ɲaameŋ freely. A ye dookuwo meŋ ke wo to. His work as a planning, komeŋ ate ka dalaaroo ke kuwolu le la meŋ ɲanta ka topatoo, topatooroo ke kuwolu le kaŋ meŋ na, aniŋ fanaŋ specialist in 2005, so in 2005, so him undergo, a naata naa ka taa process doo kono meŋ ka siloo yele kuwolu le kaŋ meŋ na on a global oriented, komeŋ ka kalamutantoo ke kuwolu la, projectolu la duniyaa kono, meŋ be ko planning, i ka planning ka kuwolu meŋ dadaa kayitoo bala, siifaalu teŋ, i ka meŋ na GOB, wo le mu i la acronym. Banku jumaa kaŋ, Brussels, Belgium. Saŋ jumaa 2007 saŋo kono, ka planoo meŋ be ko strategic choice in education, komeŋ feeroolu niŋ taamandiri ɲaalu la karoo la niŋ i naata londoo to at World Bank la Institute ɲiŋ to Washington DC fanaŋ. Komeŋ kewo ɲiŋ na londoo ɲiŋ, meŋ yitandi jamfa baata le dinkiraalu meŋ bee ma, so m be wo to fanaŋ tuloo le ɲaama, ŋa muru kooma, ŋa taa Standard newspaper. Ŋa jiibee ɲinnu, ŋa domandiŋ fo wolu fanaŋ na kuwo to. Bari saabaalu faŋo ye moolu tuloo woto domandiŋ na le ko wolu duuta baake le niŋ i naata jiibee. I la ɲiŋ cross examination meŋ be keriŋ, niŋ i naata jiibee ate aniŋ ɲiŋ plaintiff la lawyer ɲiŋ meŋ be ko Aida Drammeh, meŋ be a ɲininkaa kaŋ kiti la. So, Sabally i ka aniŋ ɲiŋ musoo be continue kaŋ i la cross examination la, cross examine na, wo le mu ɲiŋ i ka a ye ɲiŋ kewo, a ye tookuuyaa meŋ laa a kaŋ, wo ka a darajoo jindi bankoo kaŋ, i ka a fo meŋ na defamation, ka moo la darajoo dooyaandi bankoo kaŋ. A ye meŋ ke ɲiŋ kewo la karoo la. Wo kamma la lawyer meŋ be ko Aida Drammeh, jumaluŋo ɲiŋ na continue la puru ka ɲiŋ kewo ɲininkaa meŋ be ko opposition UDP la campaign manager meŋ be ko Momodou Sabally, niŋ i naata i jiibee ko a fo meŋ na defamation case ɲiŋ meŋ i ye a file, a file ate musoo ɲiŋ a la client meŋ be ko Abubacarr Jawara, High Court Banjul, wo le be keriŋ saayiŋ. Last year, seruŋ ɲiŋ Gaj Global i la manager ɲiŋ, a ye kayitoo de samba kiitidulaa ɲiŋ to i ka a fo meŋ na ko defamation, ka moo taa ka a la darajoo jindi bankoo kaŋ, lawsuit ɲiŋ moo jumaa la karoo la, wo le mu Momodou Sabally ti, a be kodoo meŋ kaniŋ kaŋ komeŋ wo ye daraja dooyandoo meŋ ke a la bankoo kaŋ kuwolu la, a la kumakaŋolu la, miliyoŋ 8, a be wo le kaniŋ kaŋ ko kiitidulaa ɲanta ka wo le declare puru ɲiŋ ye a joo wo la, a ye meŋ dante, wo damage meŋ a ke a la. So, hani bii ɲiŋ case le be taama kaŋ. So, ka a jiibee jaabiroo la karoo la meŋ be ko Consul Drammeh, a la ɲininkaarolu meŋ a ye ke, meŋ ɲininkaaroo siyaata baake ka meŋ na marathon interrogation ɲiŋ. Sabally a ye meŋ fo a ye wo le ɲiŋ ti ko kiitidulaa ɲiŋ to ko that he was speaking for public good. and public interest. A ko a be meŋ ke kaŋ, ate meŋ diyaamu kaŋ puru jamaa la nafaa aniŋ jamaa, n na jamaa be beteyaa la ɲaameŋ, with no malicious, a maŋ ke kuu meŋ ka naa ka kuu muluŋ jawu samba naŋ puru muŋ na ka paree ka kuu ke doroŋ. Niŋ i ye a jiibee to him by Counsel Drammeh ko meŋ a ye meŋ yitandi ɲiŋ lawyer ɲiŋ na. I ye a ɲininkaa fo he is a politically exposed person, ko ate mu moo le ti fo politikoo ɲiŋ a be wo le kono, meŋ moolu ye a suutee baake politikoo kono. Sabally balanta wo to le, a naata naa meŋ fo a ko to the effect that I am a politician, ko komeŋ doroŋ moo si a fo doroŋ ate politician o le mu a ti. Bari a maŋ ke ɲiŋ kuwolu meŋ be a ke kaŋ komeŋ political kuwo le mu, wo politically exposed person, komeŋ ka naa ka kuu yitandi niŋ a taa politikoo la karoo la ɲiŋ meŋ be a ke kaŋ de. Asked whether it is correct, fo ɲiŋ fo a tembeta le ko that he is not familiar, komeŋ a maŋ kuwolu loŋ meŋ dinkata baake niŋ i naata dandaŋo la karoo la, komeŋ n na jamaa kono, i ka a fo miŋ na NIA, wo lemu fo a ye wo luwaalu meŋ be wo kanta kaŋ, a ye wo loŋ ne baŋ n na jamaa kono. I ka a fo miŋ na NIA. Komeŋ Sabally ye meŋ fo wo le ɲiŋ ti, a ko hani, ko ate a maŋ familiar, a maŋ wo luwaalu loŋ baake meŋ be wo kono, NIA kono. Ko bari, I am familiar with the intent, komeŋ ko a ye meŋ kalamuta de wo le ka paree muŋ na doroŋ, a be kuwo meŋ ke kaŋ, dayiloo meŋ kaŋ, wo le ɲiŋ ti ko luwaalu la karoo la wo le to the effect, komeŋ meŋ ɲanta ka ke, that I did, komeŋ ate ye meŋ ke niŋ i naata modeloo ɲiŋ na on kuwo kaŋ waatoo miŋ na a la first year, a la sanji foloo la as an undergraduate, wo tuma a be karaŋ kaŋ, karambuŋo ɲiŋ to, wo i ka a fo miŋ na program student. Waatoo ɲiŋ na. A ko I know, ŋa a loŋ these laws, ɲiŋ luwaalu mennu i ka a fo teŋ, to protect, wo leŋ doroŋ, bari a maŋ paree ka a fo a ye doroŋ ŋa a loŋ, bari a ka a loŋ ko ɲiŋ luwaalu ɲinnu mu feŋ ne ti wo lemu ka n na dandaŋo ɲiŋ ka a kanta, wo lemu environment for the public, jamaa ɲiŋ, m be meŋ kono, i ka a fo meŋ na good and the public interest, wo lemu n na jamaa be tara la jee ɲaameŋ ka beteyaa, aniŋ fanaŋ suuloo be meŋ na, nafaa la karoo la jamaa ɲiŋ, a ka wo loŋ ne, ɲiŋ luwaa meŋ be wolu kunna. Ka continue on whether he is aware that mining, komeŋ a ɲininkaa fanaŋ fo a be kalamutariŋ ko niŋ i lafita ka banku wuroo ke Gambia bankoo kaŋ. A ko those things, wo kuwolu teŋ, suuloo be jee to puru n na ɲiŋ dinkiraa meŋ i ka a fo meŋ na environmental impact, komeŋ kuwo meŋ si naa soto dandaŋo la karoo la niŋ i be ɲiŋ dookuwo ke kaŋ, wo maafaŋo la, i ɲanta ka meŋ topatoo, janniŋ i be a fo la i be layisinoo dii la moo la meŋ ɲanta ka ɲiŋ dookuwo ke, fo a ye wo kalamuta le baŋ? Sabally ye jaabiroo ke ko haa. A ye wo kalamuta le, wo lemu Bubacarr la karoo la, bari lawyer be meŋ yitandi kaŋ doroŋ, komeŋ janniŋ wo be wo mining ke la, banku wuroolu ke la, Sabally ka a yitandi komeŋ tapaleyaalu niŋ kuu koteŋolu be taama kaŋ jee to ɲaameŋ, wo le ɲiŋ ti doroŋ ko ɲiŋ fo a ye wo loŋ ne baŋ, ko i ɲanta a la kuwolu jiibee la le foloo, a ɲanta ka kuwolu loŋ meŋ be dendiŋ ɲiŋ dookuwo a kana meŋ saabu n na dandaŋo la karoo la. Janniŋ i be layisinoo dii la, niŋ i ye wo loŋ, i si naa dii la. Sabally ko a ye haa, ŋa wo loŋ ne foloo, i ko wo le foloo. A ko, i ye a ɲininkaa fanaŋ whether it is correct, fo a tilinta baŋ ko that he did not check, fo a maŋ jiibeeroo ke kuwolu la fo n na ɲiŋ environmental impact meŋ i ka a fo teŋ, wo la assessment o ka wo topatoo ɲaameŋ was done. Fo i ye wo ke le janniŋ a ye wo ke le baŋ janniŋ a be comment ke la moo la meŋ be ko Jawara, i ye meŋ fo Sabally, Sabally ye jaabiroo ke wo to la le. Komeŋ a ko haa, bari I don't have to check. A ko ɲiŋ maŋ ke komeŋ ate le ɲanta ka wo check la, ko fo i ye assessment o ke a la kuwo la janniŋ a be ɲiŋ dookuwo dati la. A ko that in order to make a fair comment, puru doroŋ a be meŋ fo kaŋ doroŋ a ɲanta ka jiibeeroo ke kuwolu la, fo ɲiŋ janniŋ i be ɲiŋ layisinoo dii la a la, ate be ɲiŋ kumoo meŋ fo kaŋ wo la karoo la, ɲiŋ banku siŋo la karoo la, fo a ye wo la kuwolu check baake le baŋ janniŋ a be diyaamu la wo karoo ɲiŋ na. Wo ɲininkaaroo a fanaŋ ye jaabiroo meŋ fo wo le ɲiŋ ti a ko, at that juncture, wo dinkiraa ɲiŋ to, ate lawyer Drammeh kiliŋo ɲiŋ put it to Sabally, a ye Sabally ɲiŋ ɲininkaa kotenke that he is reckless, komeŋ moo le mu a ye haajoo bontoo le ke kuwolu la, aniŋ fanaŋ malicious, a ye kuwolu le ke meŋ a maŋ beteyaa, bari Sabally balanta le ko ate ye meŋ ke wo maŋ ke kuu ti meŋ maŋ beteyaa. A ko no, I speak for the public, ate be diyaamu kaŋ jamaa la nafaa le, niŋ i naata jiibee for public good, wo le n na jamaa be beteyaa la ɲaameŋ, n na kuwolu be beteyaa la ɲaameŋ bankoo kaŋ, ate be diyaamu kaŋ wo le kaŋ. Ko bari lawyer Drammeh naata naa tenteŋ, a ye meŋ fo Sabally ye wo le ko that he has no right, a maŋ ɲanto ɲanti soto puru meŋ be dikiriŋ kuwolu kaŋ, i ka a fo meŋ na public interest, jamaa la kuwo ɲiŋ, to say puru ka naa doroŋ ka kuma kuu fo meŋ be dendiŋ, meŋ maŋ soto, i ka a fo meŋ na false or wrong, aniŋ meŋ maŋ tiliŋ moo la karoo la. Ko a maŋ wo ɲantoo soto. In response, Sabally ye a jaabi meŋ na, a balanta le, ate Sabally ɲiŋ. Yes, a ko bari, haa, a ko bari, I did not say anything that was false. A ko ate maŋ feŋ wo feŋ fo ɲiŋ kewo la karoo la meŋ maŋ soto, aniŋ fanaŋ meŋ maŋ ke kuu ti meŋ a maŋ ɲaŋ na ke la. Meŋ a filita meŋ to, a ko I am aware, a be a kalamuta kaŋ, niŋ i naata a juubee ɲiŋ Bubacarr ɲiŋ, ɲiŋ moo le ti ɲiŋ banku wuroo wo le ma, a be wo le business o ɲiŋ na, a ye wo loŋ. M be meŋ fo kaŋ nuŋ. A ko, i ko kabiriŋ ŋa a ɲininkaa kotenke whether he has seen Jawara's bid for, a ye Bubacarr Jawara, wo tuma a be lafiriŋ ka ɲiŋ dookuwo ke, a ye kayitoo meŋ dadaa fo a ye meŋ kii Mansakunda puru ɲiŋ project ko ɲiŋ na puru si a dii a la. Fo a ye wo kayitoo je le baŋ, wo bid ɲiŋ. Sabally ye jaabiroo ke wo le la. A ko, I have not seen, m maŋ a je, any of Bubacarr, a ko a maŋ Bubacarr la ɲiŋ bid kayitoo ɲiŋ je. A ko bari I heard, a ko a ye ɲiŋ moyi le, I heard, a ye a moyi le, aniŋ fanaŋ a ye a je nuŋ newspaper fanaŋ to le, social media fanaŋ. Ka continue, i ye a ɲininkaa kotenke whether he wants people to believe, fo a lafita moolu si laa a la ko, moolu si laa everything meŋ bee ka finti social media wala jamaa la baŋ dinkiraa to. Sabally ye jaabiroo ke meŋ na, a ko wo maŋ ke kuu ti meŋ suuloo be wo la karoo la, fo moolu be laa la wo la, fo i te laa la a la, a ye meŋ jaabi musoo ɲiŋ na jee to. I ye a ɲininkaa kotenke fo a be laariŋ ko anything published, feŋ wo feŋ a fintita newspaper to teŋ, Sabally balanta meŋ na to, a ko not necessary. Ate kuma kiliŋo wo le muruŋ kaŋ, a ye ko a maŋ ke suuloo ti, ko meŋ forcé la puru moolu si laa wo kuwolu bee la. Ko kaatu ko not everything in the newspaper, ko a maŋ ke kuu kuruŋ meŋ be newspaper kono, a ka ke tooɲaa le, ko bari they can be fact, a si ke noo i be dikiriŋ kuu le kaŋ, wo be kuu le yitandi kaŋ. A ko niŋ i ye a juubee some write things, a ko moo doolu ka safeeroo ke kuwolu la le about me, ate faŋo, a ko that are not true, meŋ maŋ ke tooɲaa ti, a ko a ye wo fanaŋ yitandi musoo la. Ka continue on whether he is aware, fo a be kalamutaroo ke kaŋ ne ko that the police issued the same license, fo police ye wo license kiliŋo dii for a professional, sorry, a personal use, komeŋ meŋ be ko personal use, a faŋo si license o meŋ taamandi noo, niŋ i naata kuwolu le ka meŋ na ko importation o kuwolu le, ko fo a si feŋolu samba naŋ bankoo kaŋ, police ye license o meŋ dii a la. Sabally ye jaabiroo ke wo la ko, I am not aware of that. Wo le mu ŋa a loŋ kili kuwo ɲiŋ ti. Ko at that juncture, wo dinkiraa kiliŋo ɲiŋ to, Consul Drammeh then apply to tender, komeŋ Consul Drammeh naata naa kayitoo bondi meŋ photocopy lemu, meŋ be ko Jawara, a ye bid meŋ, wo letter meŋ soto ka bo IGP la office ɲiŋ to for inspection puru i naata a juubee joojoŋ be siiriŋ a si a juubee wo kayitoo ɲiŋ ko ɲiŋ ye fonkoo soto le, letter soto le meŋ bota IGP la office to, komeŋ ɲiŋ kiloolu meŋ Sabally ye a tuumi wolu fanaŋ na karoo la, wo lemu. Sabally further told the court that he is not aware of using any license, komeŋ a ye bari ate wo le yitandi la ko ɲiŋ a maŋ a kalamuta ɲiŋ kewo be license o le be a bulu meŋ a ɲanta ka kiloolu samba naŋ bankoo kaŋ, importation o la karoo la. So, i ye a ɲininkaa wo le teŋ, so, ɲiŋ ko photocopy le be a bulu meŋ be ko license o meŋ a soto policeolu bulu, bari kiitidulaa ɲiŋ to wo dinkiraa to Sabally la lawyer naata naa balaŋ wo la le ko kayitoo ɲiŋ a maŋ ke kayiti ti meŋ kummaayaata, because kayitoo ɲiŋ duplicate o lemu, i ye a copy le. So, niŋ original o maŋ tara laariŋ doroŋ, wo si a loŋ ko kayitoo ɲiŋ kiitidulaa maŋ ɲaŋ na ka a taa. So, kiiti teelaa fanaŋ naata naa ke moolu ti meŋ ŋa sonto wo kuŋo la, bari kiitidulaa i buka copy, i buka wo taa moo bulu as a exhibition or as a evidence. So, ɲiŋ ne naata naa ke kuwo ti. So, m be daŋ na wo le to komeŋ i la diyaamoo ɲiŋ, meŋ to a maŋ jamfa baake. So, ɲiŋ saayiŋ teŋ, hani bii case ɲiŋ be taama kaŋ ne, a maŋ baŋ foloo, cross examination o be keriŋ. So, kayitoo meŋ a be tintindiŋ a la, a lafita puru ka wo ke justification o ti ko ɲiŋ, a ye license o soto le, a ye letter o soto le ka bo policeolu la ɲaatonkooyaa, bari kayitoo ɲiŋ, unfortunately, Aida Drammeh maŋ original o soto. So, niŋ i maŋ original o bondi kiitidulaa ɲiŋ to, Komeŋ Sabally la kumakaŋo le be loo la ko ɲiŋ license daaboolu buka kidoolu samba naŋ banku kaŋ. Hani a tara a bolu ye a revoke le, because meŋ ŋa a kalamuta nuŋ ko Yaya Jammeh le ye license dii a la nuŋ, bari wo si a fo doroŋ a la license ɲiŋ a revoke le, m bee ŋa wo kalamuta le nuŋ. So, but subsequently, kabiriŋ Barrow la mansakundaa siita doroŋ, naata a je a ye container faandi naŋ kidoo la. Bituŋ, how comes whether they have renewed or old one, a continue ta puru ka importation ke wala, bari meŋ ye a revoke wo maŋ tara maraloo la. So Sabally ye a la kumakaŋo base wo le to, nduŋ ŋa a je ko Sabally ye comment meŋ ke a base wo le kaŋ. Bari musoo ɲiŋ ko no, Sabally maŋ wo loŋ fo ɲiŋ, fo license be a bulu, fo license te a bulu. Ŋa a jiibee, how many minutes left? We have 5 minutes left or 4 minutes. Let's see. Ŋa taa kooma kotenke ŋa muru. Ŋa taa Standard newspaper. Ŋa taa India. India ye dinkiraa muta kiitiyo kono meŋ be ko pharma, i ka meŋ Midian Pharma. Ɲiŋ ne keta moolu ti mennu ye paracetamol syrup ɲiŋ samba n na bankoo kaŋ, wolu ye a soto i bulu, n na pharmaceutical ti, mennu ka booroo waafi n na bankoo kaŋ, fo dindiŋ 17 niyo tuta wo booroo ɲiŋ ti ko, i ye tabletoo doolu samba naŋ bankoo kaŋ i ka meŋ na substandard tablet, komeŋ ɲiŋ mu boori kesoolu ti meŋ a maŋ beteyaa. So i ye convict wala India mansakundaa kabiriŋ i ye kiitiyo kosi ɲiŋ Midian Pharmaceutical, the Indian company, komeŋ syrup associated, komeŋ i ka meŋ na ɲiŋ booroo meŋ be ko boori jiyo with the death meŋ naata naa ke kuu ti meŋ 70 children, a ye dindiŋ 17, a wo le meŋ jiyo daa Gambia bankoo kaŋ, has been convicted. Ɲinnu luwaa ye i muta le, jumaa ye luwaa i muta ko the local court in Sonipat, India, saatewo meŋ i ka a fo jee Sonipat, India bankoo kaŋ, i ye kiitindi wo le to, ŋa a loŋ itolu faŋo be locate wo le to, wo le mu i la resident, wo le ye i la kiitiyo kosi ma kabiriŋ. Ŋa a loŋ Gambia mansakundaa aniŋ ɲiŋ meŋ be marariŋ jaatakendeyaa duniyaa bee la kafoo ɲiŋ, WHO, maybe wo le si ɲiŋ moolu forcer puru i ye ɲiŋ moolu kiitindi ka i kisikisi. Company ɲiŋ, along with the director, komeŋ company faŋo aniŋ i la director i ka meŋ na Kumar Goyal, aniŋ fanaŋ i la technical director MK Sahama, were convicted, i ye ɲinnu muta niŋ i naata a jiibee ɲiŋ substandard ranitidine, ɲiŋ booroo meŋ i ka a fo hydrochloride tablet o BP, aniŋ fanaŋ i ka meŋ na Mantec 150 case ɲiŋ i ye i muta wo le. Both ɲiŋ kee fuloo to meŋ be ko Goyal aniŋ fanaŋ Sahara have been sentenced to 2 years, i ye i soroŋ sanji 2 kariwo bunjawo ɲiŋ na rigorous imprisonment and fine, i ka meŋ na fine Rs 1 lakh each under section, komeŋ i la kiiti luwaa bundaalu mennu ka kiitindoo ke kuusifaalu la 27, fula be, D be bracket o ɲiŋ kono. Niŋ i naata a jiibee booroolu la karoo le, i ka meŋ na drugs and cosmetic, wo le mu ɲiŋ feŋolu mennu moolu ka i mayi baloo la, karabaani jiyolu niŋ tuloolu niŋ feŋ jamaa, i ka meŋ na cosmetic, bala ɲiiɲandiraŋo la teŋ, meŋ ka a dila luwaalu meŋ be wo kuwo kunna, niŋ i ye kuu ke jee meŋ maŋ beteyaa i ka i kiitindi meŋ na. During the trial, kiitiyo ɲiŋ kono, niŋ i naata a jiibee prosecution submitted meŋ be a kiitindi kaŋ poliisoolu to, i ye meŋ dii jee to, wo le mu that due to the export, komeŋ itolu le ye ɲiŋ feŋo bondi meŋ a maŋ beteyaa, i ka meŋ na substandard quality drug ɲiŋ, i ka meŋ na Vietnam, to Vietnam bankoo ɲiŋ kaŋ, aniŋ fanaŋ i ye tuumio fanaŋ la the image of the India, ɲiŋ mu feŋ ne ti i la bankoo a be wo le daa jikoo tiɲaa kaŋ, niŋ i naata a jiibee being adversely impact. Ɲiŋ naata naa ke kuu le ti meŋ saŋata baake bankoo ɲiŋ na alihaaloo ɲiŋ kaŋ ne i ye ɲiŋ meŋ keta ɲiŋ company. Bari duniyaa moolu te naa laa la i la koteke wo i la ɲiŋ product siifaa meŋ be ko ɲiŋ drug olu teŋ, booroolu teŋ. So, ɲiŋ ne mu kuwo ti, niŋ i ye a je i maŋ feeyaa kuwo la, niŋ i maŋ ɲiŋ ke, ɲiŋ be ke la kuu le ti meŋ a be affect la baabaake le. So, ŋa a jiibee fo n si continue, niŋ n te continue la, we will stop here. So, Almost we spend all our time. M be a fo la ali ye ko ali abaraka, n na ali baadiŋ Alhaji Lamin fo saama, ka Kingalam. Niŋ ali dunta ali ye subscribe n na YouTube, aniŋ fanaŋ n na Facebook page olu bee to.